Kakye. Yaka Radio ebetwala ani agukuba muwanvu agoba jazi namba 8 nagukuba omupiira Banange Adwin Nansala omuntu gukumpasira muteba Ibanda South afunye akakola Ibanda South afunye akakola. Abakyara obu turiyo nitukora nitu preparing for Women's Day orwa mukaaga, ninshaba abakyara tumanye obugabe bwaitu. Obugabe bw'omukyara ti okufuuka omushaija, tokahinduka okaba omushaija. Kwonka obugabe bw'omukyara n'okuteeseza eka yaawe, okaheereza abantu baawe omuka eifubo. Naaninsamba itaano mbwenu nitusiima ahu nareeba owaitu Jane Bainomugisha ahabw'entebeekanisa egyo ey'omupiira kushanga naitwe abakyara atwihireyo okwo omu byaro mbwenu nimusiima ntaine bugarukiro. Omupiira gwatambura gye ahagati ya Ibanda North na Ibanda South. Ibanda South yasinga eine goals ibiri, Ibanda North yaaba eine zero. Twasemererwa munonga ahabw'okuba twaba twine coordination nungi ahabw'okuba omupiira gwaba guri friendly. Mbwenu nitusiima Honarebo Jane Bainomugisha kandi nitwongyera kumushaba ngu naitwe abaine talent yaitu ayongyere kutuha.